Le mororo e itsege jaaka toropo ya rokoto e bokoa ya tlamelo ya ditirelo tsa motheo, ditsela tse di nang le dikhuti mme ka kakaretso e tlhoka ditlhabololo. Mahikeng e santse e le lefelo le le ngokang batho go tswa kwa maphateng a farologaneng. Motshedisi Khumalo wa dingwaga di le 28 mme e le mme wa ngwana a le mongwe o magareng ga batho ba ba ngokilweng ke Mahikeng ka ntlha ya tiro. O ntse a batla ntlo eo a ka kgonang go e duelela sebaka sa dingwaga di le 3 le fa go le jalo ga a kgone go fitlhelela epe eo a ka e kgonang ka tuelo ya gagwe jaaka morutabana. No ke ditlhwatlhwa tse go godimo tse tsang re felle re gaeletswe and then o end up o batlile rental due to just as being your hore maemo ha go beya roof only under your head. Batho ba le bantsi ba ngokelwa kwa dikgaolong tse di kwa bogareng ba Mahikeng gore ba nne gaufi le ditlamelwana tsa motheo. Se se lebisa kwa tlhokegong e kwa godimo ya matlo le a go hiriwa kwa dikgaolong tseo. Ka ntlha ya tlhaelo ya mafelo a ka tlhabololwang, batho ba ba batlang go reka matlo ba reka sengwe le sengwe seo se leng teng gore ba nne le bonno. Se ke sona se se dirang Mahikeng go nna mmaraka wa barekisi ba matlo. Mahikeng ke toropo e leng gore e sa randule thata ke metse. Ena no ga o shebile dilo tse di ntseng yalo batho ba batla go reka teng ko. Batho ba batla go reka di-property ba situated thata mo ditoropong, mo di-plekeng tse di tshwanang le mo di-uniting, go be di Vera Park, go be Golview, go be eng. Lebaka le letona ke gore batho ba ke di-government employees. Gore ba kry-e tšhelete ya gore ba reke matlo, ba e kry-a ka mortgage. Ya no ga o le government employees o batla mortgage, o ka se kry-e ko motseng. Wa go e kry-a gone mo ditoropong tse re leng mo go tsone tse. Kabagare, tlhokego e kwa godimo ya bonno ba baithuti e lebisitswe kwa mokgweng o montšhwa. Batho ba reka matlo a selapa mme ba fetole bonno jwa baithuti le go a hirisa ntle le go itsise bothati ba selegae. Mo maemong ao, masepala o amogela dituelo tsa dielo tsa malapa le fa gona tiriso ya ditirelo e le kwa godimo go feta dituelo tse masepala o di amogelang. Se se nna le ditlamorago tse di sa itumediseng mo tlamelong ya ditirelo tsa motheo. Ga ba kry-ele lebaka batho but gantsi ga seemo sa ikonomi se sa ema sentle batho ba feleletsa ba fumana ditsela tse fapaneng tsa gore maybe ba ka tswelela pele gore ba kgone go iphedisa and tse dingwe tsa ditsela tseo di feleletsa e ba ditsela tse di tswileng molao and seo ga se justification and gape batho tlameile ba lemoge gore as ba patela maybe the license fee kopa di registration tseo gore ba comply gore no ba dira kgwebo ko then ba itse gore government madi a tlo feletsa a dirisa go thusa bona for service delivery. Sebueledi sa masepala wa selegae wa Mahikeng John Nkwane a re masepala o tsaya dikgato kgatlhanong le bao ba gatakang molao. Re banetse se re se bitsang di-controversial letters a re tswa mo ga ba sa re retse ya go nna first warning, second warning, third warning ga ba sa re retse ra kgotlatshekelo. Le fa go le jalo seno se tsosa dipotso tsa gore a masepala o na le bokgoni ba go diragatsa melaotlaleletso ya ona go samagana le bao ba iponetseng tsela e bonolo ya go itirela lotseno lwa ka bonako le mororo ba tlola molao. Ke Soli Magalefa, SABC News, Mahikeng.